Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансене 220-мӗш маршрут хывӑнма пултарасси пӑшӑрхантарать. Аса илтеретпӗр, ҫак сас-хура иртнӗ эрнере ҫуралчӗ. Паян Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинче ҫак ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. 220-мӗш маршрута пӑрахӑҫлассине автобус салонӗнче ҫырнӑ. 220-мӗш маршрута чӑнах та хупасшӑн. Ӑна конкурсран кӑларнӑ. Ун вырӑнне 32-мӗш автобус ярасшӑн. Улшӑнусем хӑҫан пуласси паллӑ мар. 220-мӗш маршрутпа ҫӳрекенсем кӑмӑлсӑр. Ӑна упраса хӑварма кашни алӑ пусма хатӗр, палӑртать ҫынсене турттаракан. 220-мӗш маршрутпа кашни кун Ҫӗнӗ Шупашкара ӗҫе ҫӳретӗп. Мана ку питӗ меллӗ. Вӑл тӳррӗн ҫӳрет. Ытти маршрутсемпе чӑрмавсем пур пулсан кунпа пӗрте ҫук. Ункӑ патне ҫывхарнӑ май водительсем унта чарӑнасшӑн мар, манпа хирӗҫеҫҫӗ. 220-мӗш ман валли чи меллӗ маршрут. 220-мӗш маршрут Шупашкарта ытларах Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе халӑха турттарать. Ку районпа Ҫӗнӗ Шупашкартан килекен тата 3 маршрут ҫӳрет. Ҫӗнӗ хула микрорайон ҫывӑхӗнчи Ункӑран пуҫласа Шупашкар суту-илӳ комплексӗ таран тӳрех 4 маршрут ҫӳрет. 101-мӗш васкавлӑ, 220-мӗш, 262-мӗш тата 270-мӗш. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Юрий Арлашкин палӑртнӑ тӑрӑх, вӑтам автобуссем ҫине куҫнӑ май чылай техника ку ҫулпа ҫӳрени кирлӗ те пулмӗ. Ҫапах та ҫынсем ҫӑхав ҫырнипе маршрута хальлӗхе хупмаҫҫӗ. Маршрутпа ҫӳрекенсемшӗн ку пӗчӗк ҫӗнтерӳ теме пулать. Анчах нумайлӑха-ши? Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ракитин.